Very wonderful good morning to honorable principal, vice principal, teachers, sister, brother and all of my dear friends. Today in this fine morning, it's me Binita Khadka from class 10 presenting a short line of speech in front of you. The topic of my speech is global warming. Before starting my speech, I would like to thank our sir Chabi Acharya for giving me this golden opportunity. So let's start to my topic. Global warming. Global means earth and warm means heat. The including of the temperature on Earth's surface is called global warming. The primary cause of global warming is carbon dioxide, greenhouse gases and other air pollution which gets collected on air and reduce solar reflection. We also know that stopping global warming is one of the most biggest challenges for all of us. To stop global warming, we should do deforestation should be stopped and plantation should be done more. The use of automobiles should be limited and recycle should be encouraged. At last, we all should know that our earth is not well, it needs treatment and we can help it. Saying this much, I would like to stop my words. Thank you. Have a nice day. प्रधान अध्यापक जी, श्री वर्ग शिक्षक जी तथा मेरे प्यारे प्यारे साथीहरू, आज म तपाईँहरूका अगाडि कक्षा 7 का छात्रा रोजिका बराइली छोटो मन्तव्य लिएर उपस्थित भएकी छु। आज मेरो मन्तव्यको शीर्षक रहेको छ मानव शरीर। हाम्रो शरीरमा विभिन्न काम गर्नका लागि शक्तिको आवश्यक पर्दछ। हामीले शक्ति प्राप्त गर्न विभिन्न प्रकारका खानेकुराहरू खान्छौँ। हामीले खाएको खानामा रहेका पोषक तत्व शक्तिमा बदली दिन्छ। हामीले खाएका खानालाई टुक्राउने, निल्ने, घुलाउने, पचाउने तथा शोषण हुन नसकेका खानाहरूलाई शरीरबाट निष्कासन गर्ने प्रणालीलाई पाचन प्रणाली भनिन्छ। पाचन प्रणालीमा भाग लिने अङ्गहरू मुख, कण्ठ, खानानली, आमाशय, ठुलो आन्द्रा, सानो आन्द्रा र मलद्वार हुन्। मुखको बारेमा मुख पाचन प्रणालीमा भाग लिने पहिलो अङ्ग हो। हामीले खाना खाँदा दाँतले चपाएर टुक्राउँछ। मुखमा रहेको र्याल ग्रन्थीले टाइलिङ र इन्जाइमसित र्याल उत्पादन गर्छ। यसले खानालाई नरम बनाई मिल्न र पचाउन मद्दत गर्छ। यति भन्दै मेरा यी दुई तर्फ यही टुङ्गाउन चाहन्छु। धन्यवाद।